Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onórar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onórar muntu ekkán breaking news hísabe házir ówa giyé. Onóra ziín niki Arkanor mazé Moge bana zulum gorí faribó de, Rohingya koume juab di no faribó, eén hoiyóre bout kessúye gail dór. Ar zibá 29 tarikká ARSA dá Mog bagir dormiyanir mazé larái óiye, ibáre bout báiyainde fake news hénkoi hénkoi comment or mazé hoór, annaggane bazi goródde, koumor muúntu misá hotá hoódde, hénkoiyóre galali ókkol goríyoré aiyór. Toi onorálla bóliyoré special hádiya hísafe, Idor hádiya hísafe, idiya hísafe, ARSAr báiyaindór torfóttun Mogoré mari mariyoré rastat félai onoráre hádiya hísafe diyé dé video zibá YouTube or mazé tulíti muckil, kiyólla YouTube or mazé community guideline mare. Te híanolla bóliyoré kiyólla mora sora ziín tulé, íin óile mottor YouTube e boror goríyoré tulí giya remove gorí féle. YouTube ottún haçi féle, YouTube e nize haçi féle, híanolla tulí no fare. Kintu onorá deikkó video WhatsApp or mazé zibá ARSAr torfóttun officially video bair goijjé, añára onoráre hoiyí, zoldittú zoldi fura information aibó. Ehón fúañti fúañti arekkán kúcir hóbor, zibá niki ARSAr official Twitter account asé, ibáyó recover gorí faijjé, wapes kúli faijjé. Etodin híbare kúli no faranor zoriya onorár muntu kanuni ARSAr torfóttun elan gorí no fare. Aijja zibá niki ARSAr torfóttun Idor dinor mazé tará official account or torfóttun elan goijjé dé, tarár lekáganoré onorár muntu foriyóre fúnai. Uggúa ziín Mog daháit ókkol asé, itará loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr dormiyanir mazé, ziyán niki Mongdur uttore Medi buli hoiyóre fara asé, yíanot Nemre Thong ziyán ward nombor 3 asé Mongdur, yíanor mazé 29 tarik March 2025 or din uggúa mukabela becá-becí zobordost óiye, zibát 2 baze 40 minot, duijja 2 baze 40 minot ot tulotiyóre házinna 4 baze fán foijjonto Mog bagi loiyóre ARSAr freedom fighter ziín asé, itará loiyóre mukabela óiye, ze mukabela ówar result hísafe Mog bagi 14 zon moijjé, ar ítara jahannamor mazé foóñici goi, Rohingya koumoré zulum goijjé dé kutta ókkol dé hísafe. Ar ARSAr báiyain ekzonor dá nuksan no, Allaye hár mikkáttun hefazot goijjé buli hoiyóre leikké. Baade ódode din híbar mazé ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ARSAr ziín niki break ókkol asé, zaga ókkol asé, location ókkol asé, iínoré tuwai hámla goríbolla kucíc gorédde, ziyán niki Tombyu Lewei, Tombru buli hoi asé, Namre Thong, Mongdu Thonor, yíanot uggúa ódode 3 gónta foijjonto mukabela óiye, Mog bagiye ARSAr báiyaindóre hámla goijjé goi de ibár mazé zaiyóre, ibá házinna 7 baze lotiyóre raitor 10 baze fán foijjonto 3 gónta becá-becí mukabela ókkol soillé, ar ARSAr ziín niki break ókkol asé, iínor mazé hámla gorí lofélaibolla kucíc goijjé dé héçe Mog bagi becá-becí zohóm óiye, ar endilla 10 zon foijjonto mori giyé goi, ar becá-becí zohóme baade hé duror mazé átiyar tátiyar eriyóre dáiye goi buli hoiyóre ARSAr official account or torfóttun leikké. Aró ítarar torfóttun hoódde sair zon foijjonto Mog bagi ziyata dóijje, ziínoré añárar torfóttun sual juab gorír, ar hítarar torfóttun Mongdur planor babote ziín niki goijjé tará, iínor fura detailor sáte añárar torfóttun niyalaiyóre zaiyum. Ar ARSAr amir zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibá dóra háileyo añárar moksódor ham, Rohingya koumor louwor bútore zibá niki azadir kóab, mujahed ókkolor kúcbu, Arkanolla nizor jan kurban goríbolla arzu zibá niki foida óiye, híba Abu Ammar uggúa fúrai zaileyó házar házar Abu Ammar Jununi Arkanor mare íbaye banai diyé, zibá niki commander Khaled asé, íbaye hoódde Abu Ammar hoóde híba bagor dóil manúic, ar bage cíyalor só no biya, bage bagor só biya de. Endilla híbare dóilleyó házar házar híbaye zimma ókkol diyé de, hítara híbar moksódore, Rohingya koumor moksódore fura goríbo, Arkanor mare sóiyi insafolla buliyóre larái goríbo. Ar ziín niki héndilla zibá niki Arvisionor founder zibá niki Muhammad Nur hoó, ibár torfóttuno koumore cúndor goríyore koumor azadilla mehénnot gorédde ítarar babote buzái diyé. Id mubarekor dinor mare onora híinoreyó fúni sóiyi torika loiyóre amol goríba buli acá gorír. Ar de báiyain niki endilla galali goríbolla, baade koumore nuksani foóñsaibolla, koumor bútore fozzat gorai dibolla buliyóre kucíc goródde, iínore hótom goró. Rohingya koume héndilla azad óibo, kiyólla Rohingya koumottún ar honó rasta nái, maitte maitte develop mare ózai félaiyé, ehón homaz kom nizor jan basaibolla óile muúmikká jhatka mari zaibo. Ar Rohingyar ziín niki youth ókkol asé, hítara nizor moksód banai félaiyé de, nizor uore óiye de zulum híinor hámoká juab di zaibo zaibo. Ziín duniyar lidar ókkol asé, hítara divide and rule, yáni ki agottú bák goró, baade tarare hókumot goró, zibá niki torika ókkol asé, ibáre estemal gorédde híinore Rohingyar youth ókkole buzí félaiyé de hísafe, Rohingya koumor youth ottún gorá foribó de ki, iín tará buzí félaiyé, yíanolla lidare hoódde híinore no fúnibo. Ar ziín niki Rohingyar youth ókkolor hélaf propaganda ókkol goríyore fozzat golai dibolla kucíc gorédde, iínoreyó Rohingyar nojuwan ókkole no fúni nizor ham nize mehénnotor sáte gorí zaibo buli hoiyóre Rohingyar youth ókkole hoór. Ar endilla mok mara ókkol dekíyore dilor mare Idor kúci aró dhabol ói giyé goi, kiyólla fura Rohingya koum Arkanor uzu sai táikki, kiyólla hoilé Mog bagi ziín asé, iínor áta militariye hár ekkada Rohingyar cisbis, hár ekkada izzot, jan, mal, baade gór, baade zomin, beggílin hári loi félaiyóre, tarare górot odda tákito no diyóre, sáf gorí Arkan Rohingya sára gorí félaibolla kucíc gorédde híinor mare. Ziín niki ARSAr báiyain asé, ar hítarare saport gorédde asé, ítara mili zuliyóre iínor muúntu juab dibolla hár uggúa Rohingya toiyar ói zaibo buli acá gorír. Ar ziín niki endilla ARSOr báiyain diyó mukabela goríbolla buli hoói tíyaiyó, onoráiyo endilla mili zuliyóre no faródde óite gileyó onoráiyo eddíkkattú zaiyóre e Mog ba zalem ókkol ziín niki asé, ítarare hámla goríba ar nizor koumor uggúa proud boniba, galali no boniba buli acá gorí. Aró héndilla oinno ziín niki Rohingyar átiyar dóijje de fathi asé, ítaraiyó ziín niki fozzat asé, iínore eddíkka goríyore nizor azadir moksód ziyán asé, yíanore fura goró. Ar ze ziyán goríbo gorók, duniyar muúntu kucíc goríbo gorók goi, hás goríyore zibá niki mastor Muhammad Nuror torfóttun hoiyé de híin mutabek beggílin Rohingya báiyain de amol goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.